Dyma'r myfyrdod ar gyfer chwefror y deddfed. Dyma ni eto arglwydd wedi dod i thaddoli, i ddiolch am ymbreinti ac i ddeisydd dyfendith arno. Amen. Chydig o adnodau o Efengyl Mathew o'r 5 bennod. Chi ydi halen y ddaear, ond pan mae'r halen wedi colli ei flas, pa obaith sydd i'w wneud yn hallt eto. Dydy e'n ddau ddim ond i'w daflu i ffwrdd a'i sathru dan raid. Chi ydi'r golau sydd yn y byd. Mae'n amhosib cuddio dinas sydd wedi adeiladu ar ben bryn, a does neb yn golio lamp i'w gosod o dan bowlen. Na, dych chi'n gosod lamp ar fwrdd mwyn iddi roi golau i bawb yn y tŷ. Dyna sut dylai'ch golau chi ddisgleirio, mwyn i bobl foli'ch tad yn y nefoedd, wrth weld y pethau da dych chi'n ei gwneud. Wel, wy'n troi at un o'r adnodau yna, y cymal yn pennod 5, yn adnod 40. Chwi yw goleuni y byd. Pan oedd yr arglwydd Iesu eisiau dweud rhywbeth arbennig wrth ei ddisgyblion, roedd e bob amser yn mynd â hwy o'r naill di, neu tynnu o'r dyrfa, a mynd â hwy le anghyfanedd i ben y mynydd neu croesi'r lan arall oddi wrth y dyrfa. Oedd yn pregethu'r dyrfa, wrth gwrs, ond pan oedd am ddweud rhywbeth arbennig, o'r neilltu'r ai gyda'r 12. Roedd yna elfen o seicoleg yn hyn, oherwydd mae ysbryd tyrfa yn amharu ar bob un ohonom fel unigolion. Dyna welwn ar ddechrau'r bennod hon. Roedd gyda'r Iesu rhywbeth arbennig i'w ddweud wrth ei ddisgyblion y diwrnod hwn. Ond, pan welodd yr Iesu y torfeidd, efe esgynodd i'r mynydd a'i ddisgyblion a ddeithant ato. Wedi hynny dechreuodd ddysgu a dweud llawer o bethau arbennig iawn wrthynt. O blith y pethau yma, y daw geiriau'r testun, chwi yw goleuni'r byd. Nid yr offeiriad, nid y Sanhedrin, nid y dyrfa ar waelod y mynydd, ond chi, fy nisgyblion, chi yw goleuni'r byd. A dyna eiriau yw ddilynwyr heddiw, chi yw goleuni'r byd. I ni fel Cristnogion yn rhy barod i ollwng yn cyfrifoldeb i eraill, ac yn sicr yn llawer i dawel ynglyn â mynegu gwerthoedd ac egwyddorion Cristnogol. I ni rhy barod i adael i eraill osod y safonau. Mae nifer helaeth o aelodau capeli bron yn ymddihiro wrth gyfaddau ei bod y mynychu heglwysi ar y sil. A mae'r rhai sy'n mynd i siopa neu gymryd rhan mewn chwaraeon ar y sil bellach yn cyhoeddi hynny'n eofn. Ewch i nôl hanner can mlynedd yn unig, a ffordd arall rownd yr oedd pethau. Cyfaddau mewn cwilydd ei bod yn gwneud rhywbeth arall ar y sil a wna'i pobl. Gwrando ar eraill wnaethon ni, ac agor bob dim ar y sil. Mwy o ryddid i bawb, rhyddid i bawb gael dewis. Mi ddarllenais dywediad da yn ddiweddar oedd yn mynd fel hyn. Mae pobl yn gaeth i'r syniad o ryddid. Ydy, mae Duw wedi rhoi rhyddid i ni ddewis, a rhyddid i wneud fel y mynant i'w dewis y mwyafrif bellach. Ond roedd yna ddisgyblaeth mewn parchu'r sil. Disgyblaeth sydd bellach wedi hen ddiflannu. Pan welwn anghyfiawnderau, mae rhaid dweud hynny. All dim un Cristion o argyhoeddiad isten dawel tra bod anghyfiawnder yn cymryd lle. Sut allwn ni istedd yn dawel a chyflog isel yn poeni cymaint? Mae hyn yn esgor ar dlodi, a mae'r gaeaf yn galed ar bensiynwyr a theuluoedd difreintiedig. Ond ar raglen teledu'n ddiweddar, lle'r anfonwyd rhai cyfoethogion e fyw yng nghartref rhai o dlodion ein gwlad, a bachgen ifanc arferai fynd allan ar nos Sadwrn a hala gwario 5,000 o bunod, 5,000 o bunod mewn noson. Hwnnw'n cyfaddau na wyddau fod pobl yn byw yn y fath dlodi. Mae Efengyl Iesu Grist yn cyhoeddi fod yna ffordd iawn a ffordd anghyfiawn o fyw ac o weithredu. Roedd yna fawrion ym Mhalesteina yn yddi'r Iesu, rabiniaid, swyddogion, y Sanhedrin, gyfreithwyr, barnwyr, ond wrth y 12, nid wrth rhain, y dywedodd Iesu, chwi yw goleuni'r byd. Mae'n siŵr na fi dim compliment mwy yr un ohonynt eriod, gan i'r Iesu ddweud, tra rwy fi yn y byd, goleuni'r byd wyf fi. Ond wedi fynyddio i medde'r Iesu, fe gewch chi gymryd fy ngwaith i drosodd.
bod yn Grist debyg. Dyna sy'n oblygedig yn y dirnged. Beth am y goleuni yma te? Wel, yn lle cynta mae goleuni yn weledig i bawb. I ddeall impact y geiriau, mae rhaid mynd yn ôl i'w cyfnod nhw. Tai tywyll iawn o tai Palestina y cyfnod hwnnw. Un ffenestr fechan gul fel arfer, a dim llawer o oleuni'n dod i mewn. Ro gyda nhw lester fechan, a wic mewn olew oedd yn anodd i goleio, ac yn anoddach fydd i hael oleio. Am o'r rheswm yma, roedden nhw'n cadw'r lamp ynghyn ddydd a nos mwyn goleio'u tai. Gwaith goleuni wrth gwrs yw goleio pob twll a chornel. Ni all dilynwyr Crist guddio mwy nag y gall y goleuni guddio. Mi ddarllenais diwydiant Saesneg yn rhywle, there can be no such thing as a secret discipleship, for either the secrecy destroys the discipleship, or the discipleship destroys the secrecy. Nawr fe geision Nicodemus y ffordd honno, hwnna ddaeth at yr Iesu, liw nos, rhag i neb i weld e. Doedd Nicodemus ddim yn erbyn yr Iesu fel yr rhain y Sanhedrin, ond alle fe ddim cael ei weld, yn mynd i weld yr Iesu ac yn mynd i holi'r Iesu am ei gred. Roedd Nicodemus wedi sylweddoli fod rhywbeth arbennig yn neges y Crist yma, ac fe geisiodd guddio ei ddiddordeb trwy fynd ato liw nos. Chi'n cofio'r stori Pedr wedi'r milwyr ddal yr Iesu, tair gwaith y cyhyddwyd Pedr o fod yn ddisgybl i Grist, yr o'i tithau yn un ohonynt, a tair gwaith y gwadodd Pedr ei fod yn Gristion. Ydy cadw'n dawel am ein cred y dyddiau seciwlar yma yn ffordd arall o wadu Crist? Os mae ni yw goleuni'r byd, rhaid dewis llwybr ar gyhoeddiad, nid llwybr cywilydd. Peidiad neb a chuddio ei olau dan lester. Rhywbeth a gall pawb i weld yw goleuni, a rhywbeth a gall pawb ei weld yw Cristnogaeth. Cofiwch, nid rhywbeth gweledig o fewn muriau'r capel yn unig yw'r ffordd honno feddwl ac o fyw. Rhaid i'n Cristnogaeth fod fel un yr hen grydd yng Ngherdd Crwys. Dim mymryn o athronydd yn llawer mwy o grydd, dim llawer o ddiwynydd yn gwybod mwy am ffydd. Hyn, rhyw undod perffaith oedd bywyd iddo ef, a drws y siop a'r capel ar agor tua'r nef. Bu llawer o ddifenwi arno yntai neu ddydd, hen gobler oedd y diacon, a hen ddiacon oedd y crydd. Ond nid oedd dim yn tycio na sirni, sen na sôn. Yr un ar fainc y capel a mainc y crydd oedd Sion. Ie, darn da am ddyn o egwyddor. Yn yr ail le mae goleuni yn helpu eraill. Mae goleuni'n gymorth mawr iddyn. Dyna swyddogaeth Cristnogaeth hefyd. Mae fel y goleuni gynorthwyo a chadw dyn rhaid cael ei weidio. Mae'n goleuni'n dangos y ffordd i ni ac yn ein cadw rhag colli'r ffordd. Ydy mae goleuni yn rhoi rhyw deimlad o ddiogelwch a sicrwydd i berson, ac mae angen goleuni Cristnogaeth ar y byd heddiw yn driennus. Mae angen goleuni ar gynghorau, ar bwyllgorau, mewn gwaith, ar y stryd, yn ein oriau hamdden ac yng nghenadleddau'r byd. Roes Duw golofn dan i oleo'r ffordd trwy'r anialwch i'r hen genedl. Heb honno ei goleuni, byddent wedi crwydro'n ddiystyr a diamcan. Yn ôl dysgeidiaeth yr arglwydd Iesu, mae'r Cristion i fod fel y golofn honno, yn oleuni fydd yn cynorthwyo ac yn arwain. Pwy all atal rhag bod yn oleuni Crist i ddynion? Pe bawn ni'n seren fach loiw lan yn gwenu ar fron y nos, mi fynnwn olio'r holl gonglau di ar ffordd sydd yn mynd i'r ffos. O arglwydd gwna fi wnaed y blentyn bach yn llawn o oleuni'r nef i helpu rhywun sydd yn colli'r ffordd a'i arwain yn ôl i dref. Ie, penillion syml bore oes, yn cronhoi bod yn pwysigrwydd bod yn fflam ar ran yr arglwydd Iesu i ddangos y ffordd i'r rai sy'n crwydro. Ambell waith mae diniweidrwydd a gonestrwydd plentyn bach mewn gwers ysgol Sul yn gallu goleio'r ffordd mewn modd llachar iawn. Cofiwch nad y lamp fwyaf sydd wastad yn taflu'r golau mwyaf llachar. Mae yna stori am weinidog yn gofyn i blentyn yn yr ysgol Sul disgrifio Iesu Grist, a hwnnw'n ateb, Duw mewn croen. Chi'n cofio? A chi daflu golau ar berson Crist yn dyfe?
Ond yn fwy na hynny, mae'n bwysig i ninnau o leo plentyn ym more oes. Fe ddylem gofio'r cyngor doeth yma colli'r dyn da pan aeth plentyn ar gyfeiliorn. Hynny yw rhaid dylanwadu ar y plentyn mwyn gweld effaith y dylanwad yma wedi iddo dyfu'n ddyn. Mae hyn yn pwysleisio'r angen i oleo'r llwybr yn gynnar y more oes. Pan oedden ni'n blant, roedd llawer o lwybrau gwahanol ar gael, a mae mwy fyth heddi. Mae mwy o lwybrau yn golygu fod mwy o le i ddrygioni lechi. Yn dyletswydd ni gyd, fel cynrychiolwyr Crist ar y ddaear yma, yw goleo'r llwybr cywir i'n bobl ifanc, a'i tywys i ddiogelwch yr efengil. A rhaid dweud un peth arall am oleuni. Mae golau yn rhybuddio, a mae hyn yn rhan o swyddogaeth y Cristion yn y byd hefyd. Mae yna stori ddifyr ac arwyddocaol iawn yn ymddangos ar y we bob hyn a hyn, a mae'n mynd rhywbeth tebyg i hyn. Dyma sgwrs radio rhwng llong ryfel o'r Unol Daleithiau ac awdurdodau o Ganada, oddi ar arfordir Newfoundland ar Hydref y 10 1995. US ship, medden nhw. Please divert your course 0.5 degrees to the south to avoid a collision. Yr ateb o Ganada, recommend you divert your course 15 degrees to the south to avoid a collision. Yr llong yn dyn nhw, this is the captain of a US Navy ship. I say again, divert your course. Yr ateb o Ganada, no, I say again, you divert your course. Y capten awr yn amlwg wedi gwylltio. This is the aircraft carrier USS Coral Sea. We are a large warship of the US Navy. Divert your course now. Ar ateb o Ganada, this is a lighthouse. Your call. Mae'n debyg mai urban myth yw'r stori ac na ddigwyddodd eriod. Ond mae'n helpu ddangos fel y gosodir golau yn y goleidi i rybuddio. Pan wel y morwyr y golau hwnnw, maen nhw'n cadw draw oherwydd y perygl yno. Welodd y capten yn y stori ddiwetha yna mor golau ma'n rhaid. Mae'r stori'n dangos hefyd, dadleuon yn eich erbyn fe ddylech ddal i fod yn oleuni dros Grist i rybuddio bobl. Mae'r morwyr yn diolch am olau'r goleidi. Sawl gwaith i ni wedi diolch am rybydd roed i ninnau gan ambell i Gristion. Mae yna bethau cael yn ein cymdeithas fodern sy'n llygru dynion. Pethau ewneir ac addewedir yngwydd i ni ieuenctid am plant na allant ond eu llygru. Mae gofyn i ni fod fel goleidau yn ei rybuddio rhag creigiau a phallai bywyd. Os nad ydym yn gyfarwydd â gole'r goleidi, beth am goleadau traffig bondi grybwyll sydd ar hyd a lled yn ffyrdd? Golau gwyrdd pan ei bod yn ddiogel i deithio, golau coch yn golygu stop, dyw i ddim yn ddiogel. Mae'r gyrwr yn diolch am rybydd y golau coch. Mae yno mwyn ei ddiogelwch. Ond ni'n sôn am y pwysigrwydd o leo llwybr plentyn yn gynnar yn ei oes. Ac mae angen pwysleisio pwysigrwydd gwneud hyn trwy ein hymddygiad ni. Chi'n gweld, waith beth ddywedwch chi wrth eich plant, rhan fath a chi newn nhw. Os ydyn ni yn chwarae'n rhan fel Goleuni'r Byd, mae yna obaith y bydd ein plant yn ein dilyn. Adnod arwyddocaol yw adnod 5 yn Salm 119. Mae dy eiriau di yn lamp 5 traed ac yn goleuo fy llwybr. Wy'n beth am ninnau fod yn lampau i draed ein cyfeillion yng Nghwm Gwendraeth ac i holl drigolion ein gwlad. Lampau ydyn ni gyd, yn goleuo ein rhan fach ni o'r byd. A pa well ffordd ei gael eich cofio, a'ch bod wedi troi lamp ymlaen ym mhrofiad cyd-fforddolyn. Chwi yw Goleuni'r Byd. Llewarched felly eich goleuni ger bron dynion, mwyn ei enw. Gan i orffen gyda gair o weddi. O Dduw gad i ni chwarae'n rhan fel golau'r Iesu ar y ddaear, gan ledeini goleuni ei neges ymysg dy bobl. Wrth o leo canwyll dymunwn ni fod yn olau i oleuo ein ffordd yng nghanol treialon a phenderfyniadau, yn da ni losgu ein ham hirdeb, ac yn fflam i gynhesu ein calonnau a dysgu cariad i ni. Helpa i ni weld y llafn golau ym mhob sefyllfa, ac i fod yn llafnau o oleuni i eraill yn y byd. Os oes cyfeillion yn poeni, os oes ffrindiau yn hiraethu, helpa ni fod yn gysurwyr di-ffiant, yn dangos goleuni neges Crist iddynt.
Nerthan ni yw tywys allan o'r tywyllwch sy'n ei llethu. Gofynwn hi'n oll, yn enw'r hwn a ddaeth yn oleuni un byd, yr arglwydd Iesu Grist. Amen.